Peb los sua nroj, sua nroj. Sua nroj tiag. Muab tso, koj yuav muab yog koj hauv nab no. Sua. Cov hauv paus ntoo ko ces mam muab mais. Ob lub hauv paus ntoo ko nws nyob nws ko los. Kuv thiab yog Ntaj, Ntaj loj. Rau, thiab daim npais ib ntse. Nplawm tsis nplawm ua ntshai, nplawm ti ti. Twb muab cia tuaj thiab. Saib qhov tias muab nplawm siab zog tias nws qab dhau. Tus luaj qab heev, koj ua tus na, ua tsis tug kuv. Twb muab hauv paus ntoo na, nqa koj rab hlau los twb hauv paus ntoo ces khawb kiag yog. Hauv paus ntoo ces khawb kiag khawb kiag yog. Khawb mam npoo rau na. Sawv daws sib pab nroo tsuag kom tas zaj no rau nrad na. Ntawm no kuj yog zaj ntau kawg nkaus li, hlawv tsuag kom tas thiab. Kuj sawv daws muaj hmoov ntoo muaj ub no pos hmoov ntoo no cov chob thiab. Sua peb yuav hlawv, sua yuav hlawv, sua peb yuav hlawv cov no ne. Cov nej sawv daws nrog peb ua ke saib ua ke koom ua ke thiab ne. No zaj no ces zaj rau tsheb, rau tsheb ces zaj no no, rau tsheb yog zaj dav dav no no rau nrad na. Ces yeej dav kawg li. Yog qhov chaw nres tsheb, tsheb nres xwb no mas yeej hais tias ntau kawg na. Nres ces yeej yog ntau lub tsheb kawg li lawm. Thiab qhov dav thiab nres tsheb los yeej yog ntau lub na. Tej nqi pub pem qhov no los na, pub pem qhov no los rau nram no, zaj nram no, rau zaj tom no, rau puag nram qhov no ces yeej ntau heev na. Ntshe ces thaj tsam li ib xya yim caum tawm lub. Nres na, qhov nres kom lub lab npiaj, 10 tawm lub, 20 tawm lub, 30 tawm lub, 40 tawm lub. Ub, ntau heev na, ti nkaus pem thiab tshuav tim koob nkaus tid thiab mas dav heev na. Tam no ces kuj pem yuav ib npaus loo los, coj pem dhos cav. Luaj tas, luaj tas os. Maj ua rau os. Li tsis nkim li, tseem siv ntau yam. Ib nyuag vuag dua. Tseem ceeb cov puv ntoo. Hav nres vaj. Nres, deb dhau. Ib ob. Ok. Tuaj hlawv ntoj tib si thiab, kuj dav kawg no, qhov no tau ntawm tsheb tab mas tsis luaj yog ne. Yog tias muab ntses zoo zoo no pab mas nce ua 80 no. Yog tias muab ntses, yog tias xob ntses phis phalais zoo li cov tim ko, cov tab laj nres tsheb. Tim ko los lawv tseem nres ib txhia rau sab tid thiab. Ces tso duab rau nej sawv daws saib thiab. Ces peb kuj ho tuaj ua nroj tab sis tag no thiab ces ho peb tim tsev thiab ho yuav peb ua li yam thiab no. Qhov tuaj seb yuav ua cas ntxiv na. Nab, cov loj tuaj ces tau qhov twg tsis zoo ces rov qab ua dua. Loj nroj loj qhov twg ces tsis zoo los loj ntxiv na. Ok. Tab txuas ko ces luaj kom tas nqa coj mus luaj pem cov ncej pem. Cov ncej pem mas. Tuaj nuv noj thiab tuaj cuab noj, tsis nuv noj thiab cuab noj koj phob muab txhub tas. Ntses pom qhov. Tsis faib kuv tshuaj na. Tshuav es ntaj he. Tseg ib tug ntaj. Koj li nyaj ces koj ob tug, tseg ib tug ntaj. Muab tsev tseg tom koj. Tiag mas sawv cav nplawm thiab twb paus. Cav lawm cav. Tsis ntshai, pob zeb no tsis ntshai. Ntshai mas cov pob zeb loj mas thiaj ntshai. Heev khov. Nqa koj tus hauv na. Lub kiau tu, kiau koj tu. Peb suav nroj ib pawg los ntsis thiab. Rov qab coj, rov qab coj tuaj na. Koj tau pub mis na? Pub noj mis tso. Koj ok lawm? Koj mam tsav tsheb cav tim no. Tsav los peb yeej tau pais tim.